The Hakha Times chanchinthar i lo ngaithla ang. An ni 26na Halkha ah sipai sorkar duh lonak lantir a ni. Sipai le police ten mipui an lo dan ve lohna ni thum lai ni tawhin 2021 March ni nga ah an ni 26na chu Hakha khuachung Carson Hall hmai ah thu chunga neih a ni a. Vawiin hi a chhuak thei kan tlem deuh a, mi 3000 bawr vel kan ni ang a, kawng zawh loin thu chungin duh lohna hi lantir a ni a, tlai dar li velah kan haw hlawm a, vawiin chu police leh sipai ina min tihbuai lohna ni thumna a nih avangin zalen takin kan duh lohna kan lantir thei tiin kawng zawhna a tel ve mi pakhat chuan The Hakha Times hnenah a sawi. March ni nga a thu chunga duh lohna lantirna ah hian Rev. Doctor Henry Siangkung CCU Principal leh Saya Runko 2020 November ni riat election a CNLD a MP lo chuh ve tu ten mipui duh lohna lantira kalkhawm te hnenah fuihna thuchah an sawi a, Zaithiam Vanbiakti Allian Mercy ten Pathian hla leh ram hla in infuihtawnna hla an sa bawk. Hakha CDM OPD clinic te hnena vawiin ni thlenga damlo in entir te chu mi sang chuang an ni. Hakha CDM OPD clinic hian a tir atanga vawiin ni a an thawhna atangin March ni nga thlenga damlo an enkawl te hi mi 1450 bawr vel an ni a. Clinic Convener Rev. Doctor Lalpek Lian chuan he clinic bul kan channa February ni kua atanga vawiin March ni nga thlenga damlo in entir hi mi 1450 an ni tiin The Hakha Times hnenah a sawi. Rev. Doctor Lalpek Lian chuan sipai sorkarin rorelna an lak hian Hakha doctor leh kan nau thenkhat ten tuna CDM ah hian an lut deuh vek a, damdawi in hi khar a ni a, harsatna leh damlohna neite chu in entirna hmun siamsak a ngaih avangin OPD hi chu neih ngei ngei a ngai a, chu OPD siamna turah chuan ID neih a ngaih avangin keini Health Concern Volunteer Group kan awm ve a, a hming a CDM OPD Clinic hi siam a ni tiin Rev. Doctor Lalpek Lian chuan a sawi. He OPD hi HCVG leh Hakha Doctor leh Nurse tlawmngai tena an siam a ni a, Monday atanga Friday thleng zingkar dar kua atanga chhun dar 12 thleng a thlawhna damlo enkawl an ni a, Hakha damdawi ina specialist zawng zawng te an tel vek bawk. Vawiin thlenga kan chet velna tura pawisa kan hmuh hi ramchhung mi leh ram pawn mi ten min puihna niin min puihna avang tein kan lawm em em a, nuaih za hi damdawi leina atan kan hmang a, a dang nuaih 120 hi chu kan na dah tha tiin Rev. Doctor Lalpek Lian chuan The Hakha Times hnenah a sawi. Damlo kan enkawlna chungchangah damdawi in liana kal ngai thisen check na leh X-ray tih loh chu a thlawnin enkawl an ni a, Hakha khuachhung chauh ni lo hmun dang atang pawhin in entir theih reng a ni. Doctor Sasa chuan UN Secretary General Mister Antonio Guterres hnenah lehkha a thawn. Sipai in an pawngtawng kahna ah thi te hmingin Myanmar ram chungchanga UN Security Council in meeting a neih sak turin UK in a UN a zawhna chungchangah Myanmar UN palai Special Envoy Doctor Sasa chuan March ni li ah khan UN Secretary General Mister Antonio Guterres hnenah nikum election ah party chak zawk ten Myanmar ram pumpui an enkawl leh theih nan lehkha a va thawn. Hrek behna chu ngaiah kan nei tawh tiin Sipai Council chuan a chhang. Sipai sorkarin Myanmar a rorelna leh thuneihna hmanga hruai an tum avanga American telin ram thenkhat tena hrek beh leh an report na te chu ngai angah kan nei tawh tiin UN Secretary General ina Myanmar ram Special Palai Christine Schraner Burgener chuan a sawi. Myanmar sipai te nena thu kan sawi ho laiin UN chhunga tel ram thenkhat chuan sipai council chu na taka hremna neih thei an ni tiin warning kan pe a, sipai ho erawh chuan tianga inhremna leh inhrek behna hi ngaiah kan nei tawh a, a hma pawh inhrek beh kan lo nih tawh thin avangin kan tuar thei ang tiin UN palai hnenah a sawi. UN in an ensan ram pakhat i ni palang an tihna chu ram thenkhat tlem zawk pawh ni se chung ho nen chuan kan thawk ho mai ang tiin a chhang bawk. Chuvangin UN chhunga tel ram te chuan na taka hrem a nih theih nan hma kan lak a ngai tiin Christine chuan a sawi. Department of Construction atanga CDM lut belh mi 39 an ni. Department of Construction a thawktu mi 39 chu March ni nga in CDM ah an lut a, CDM kan luh avangin hna atangin kan vang a ni lova, politics ah kan lut tihna pawh a ni hek lo. Hna kan thawh chhungah dan nena inmilin hna kan thawk puitling ṭhin a, kan hna hi kan zah a, kan pute kan zah lo vang leh engah mah kan ngaih lohna ni lovin sipai hruaina a hnathawh kan duh loh vangin CDM ah kan lut a ni tiin a sawi. CDM a lut hi Road Special Team sawm atangin mi 16, Road Special Team 12 atangin mi pali, Director mi pali leh Hakha Township Office atangin mi pakhat, Hakha Township General Administration Department atangin pakhat leh Thantlang Township General Administration Department atangin mi 15 te an ni. Kha zong kha tun tum The Hakha Times in chanchin thar kan puan theih te chu a ni e. Sawmi ka ni.